Ураза туту үзе бер савап булса, Рамазан аенда мусульманлыларны ифтар ашы белән сыйлау уразаның бер көненә тең. Шуңа күрә һәр гаилә бу изге айда халыкны табын артына җыярга ашыга. Соңгы елларда традиция буенча ифтар ашларын мәчетләрдә үткәрәләр. Бу тагын да күбрәк мусульманлыларның күңелен күрү гамәле белән эшләнә. Allah'tan razı olsun. Şu şehre bizden, bizden reisimiz, marabız, İlyus Azgatoviç, Kasımov, şu öz ailesi bilen, oğlu bilen, kızı bilen şu tabınlarını yaştırdılar. Бүгілмәді 6 мәшет дүртісінде күн сайын ифтар ашлары өткерәлер. Тобын түрінде ең қадірлесі жилек жимеш. Ауызыны тұз қабып ашқаннан сың, қойнар ашқа қадар ураза тұтушылар жимеш қаба. Biz əkirin-əkirin mənə birinci 10 günün tamamlab barabız. Birinci 10 günü olur Rabbibiz Allah'ın rəhməti günləri. Şuşa Allah Teala Allah bizdən rəhmətindən taşlamasın idi. Əlbəttə biz orazanı kütkəndə qorqab kütkən idik. Nişik bulur mikən. Özümüz üçün qorqmadıq. Allah yaşdakı kardeşlərimiz üçün qorqan idik. Lakin Allah'ın rəhməti bilən Allah Subhanahu wa Teala mənə birinci günləri, salqın günləri birgən. Həm jəngin günə irənib gittik də xəzir Allah'a şəkir. Şul mənə jəngin günə bara. Соңғы елларда халық үшін ифтар үткәрішілерінің соны артты. Мәшетке қазір көплеп, ғойлелері білен келелер деп әйті Рүстем Хазрет Хайруллин.